Karbi rong asarame Dhansri Havarame pen non head jong Karbi Anglong Autonomous Council pen kipang dakpon Village Development Committee Chairman kipabaji aputhak mentu neta chedom dunun e lapen kroy matsi kroy thekthi pusi pherangkia mai kang niahut ningje pon Patumi chitini phai Krisiani matipung rong hithi towar kok thomalong Karbi rong asar amai Dhansri Havar amai aro tumpen non head jong Karbi Anglong Autonomous Council pen kipang dakpon VDC kepabaji aputhak chedon dun thekthi athe $60 lo arona long kitok paragraph 3 and 4 ating pen traditional village development council mate TV DCA bangsi nangji gaung panchayat pen non la VDC kepabaji buke chekroi dun thekthi lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rokhang prabjin pen pachok serak nangji la pen VDC ke nangne TV DCC nangji pusi Karbi rong asar amai Dhansri Havar amai Kongchunbang Rajen rong asar Robertson Hansela pen maipu riso rong pharatum bangso pherangkia mai kangni hu chethan pom Kadokawe dak Dhansri constituency Karbi rong asar amai tum aning ki open si nilatu la social media litum dokono nasi jongsi la so BDC abang jongsi ahokpet nale tum pondet putante nilitum Karbi akhela dak Dhansri kalilo all Karbi Anglong homostiten ta itum Karbi akhebanga katikuk dujibusi nitum mathapo karon ladak tokdak 6 rural area long bangke panchayat aron bangke napalun 8 pu ladak itum constituency long constitutional long tokdak afisita me natum pasponje apanji boribo jala si nilitum bangke da Dhansri constituency Karbi rong sarmai hinten bangke lage kroike pusi nilitum pini si don tharlo News report Karbi Anglong Live